Eva María Þórhannsdóttir Lang hefur fengið það erfiða hlutverk. Eva ein af þremur stofnendum og eigendum Pink. Æsland sem sér af sér skipulagjum og ferði fyrir samkynniða. Hún svona fimmstjörnu kona á TripAdvisor og það sem að byggja ykkur að taka vel eftir því sem hún hefur að segja. Gjörðu svo vel, Eva. Hæ, hæ. Heyrið ágætt í mér. Ég mjög kvefu, þannig að ég svona viskirödd. Það gaman að fá að vera með ykkur dag. Það bara ótrúlega skemmtilegt að vera hérna. Það hérna mikið hressandi fyrirlestra. Já, ég ætla aðeins að tala hvernig við rekum okkar litla fyrirtæki og við höfum sérst, okkar leiðarljós að vera alltaf hreinskilin með það sem við gerum. Og við teljum að það sé ástæðan fyrir því að okkur gengur vel til dæmis á samfélagsmiðlum. Ég ætla að fara aðeins að við Pink Iceland bara, okkar fyrirtæki, heimasíðuna, hvað heillar ferðamenn og samfélagsvefi sem við notum, bæði sérhafða og þessa almennu og svo þetta með hjartað og heiðarleikann. Og hvernig upplöfning getur orðið heillandi. Til þess að útskýra aðeins af hverju við heitum Pink Iceland þarf ég alltaf að segja aðeins frá þýðingu merkisins. En það var sérst í útrýmingabúðum Hitler sem bleiki þrýðingu var notaður sem bara dauðadómur fyrir eitthvað svona takt sem hommar fengu í barm og voru þar að leiða þetta dauðadæmdir. Og það var svona í kringum 1970 sem okkar samfélag fyrir að nota þetta sem baráttutakt og sameiningartakt og snýr þá þríðningurinn við og eins og ég taki eftir að það er logoðið með svona útfylltandi þríðningu efst uppi sem sérka bát hlutfalli okkar, hérna, okkar markhóps og svona hafa líka kannski til eldfjalla eiginar Íslands og svona. Þannig að það er mikil þýðing á bakvið þennan bleika lit og þennan bleika þríðning. Við skiplengum ferðir að þrengu, mikið af brúðkaupum og rauninni snýst þjónustan okkar svolítið það að vera svona þessi bútík ferðarþjónusta. Og það var reyndar gestur sem skilgreindi okkur sem slíkt. Við varum svona boutique travel en event planner. Og við erum rauninni að kynna Ísland sem fordómalausan áfangastað fyrir okkar gesti. Ég ætla líka að segja ykkur það að það sem við gerum rauninni dagstaglega er rauninni að bara setja okkur í fótspor okkar tilvonandi gesta. Og það sem hjálpa þar er að við tilherum markhópnum sjálf. Þannig að við erum markhópurinn. Og reyndar djókum við svolítið með það sko við eigendurnir, við hérna, erum ekki alveg komið svo hátt ennþá en okkur dreymir að verða okkar einn markhópur í daginn að geta ferðast eins og okkar fólk ferðast. Við erum ekki alveg efna í ennþá, en hérna, það kemur að því að við getum ferðast með móið flösku svona í sætinu hjá okkur. Þannig ég ætla að byggja ykkur að hugsa ykkur aðeins og þetta svona pínu tenging við Imagine Peace pælinguna, hugsa sér frið. En hugsa ykkur að fá ekki frið til þess að ferðast með elskunni ykkar. Að það geta ekki tekkar hótel eins og þurfa að koma til skáttum hvert einnig skipti sem þurft að tekka inn. Það er rauninni þetta sem við erum að, svona, að gera smúð, að þú þurfur aldrei að hérna, afsaka sjálfa þig eða útskýra sjálfa þig fyrir neinum. Þú ert bara þeir sem ert og við fögnum því. Þannig að við búum til ógleymanlegt moment eins og þessi sína. Þetta bara svona, en við erum þar mjög straight friendly líka eins og sjáðið. Hérna, hann er kall og kona að kyssast. Okkur finnst allt í lagi, sko. Hérna, okkur finnst ekki þægilegt, en við látum, bara svo lengi sem við látum mig í frið, þá er allt lagi. Hérna, þannig að við svona gerum það inn á milli líka. Og svo elskum við að palla, eins og allir. En þetta eru svona momenti sem við tölum. Við erum alltaf að bæta við litlum momentum í ferðinu okkar og sem gera þetta eftirminnilegt. Nú, ég ætla aðeins að koma líka inn á að við þurfum að vera mjög kreatív til þess að laða að okkar markhóp. Og hérna, eins og við komum mjög oft fram hérna, þá eru markhópurinn sem hefur, eða gesturinn, ég nota gestur í stað fyrir viðskiptavinandi, þetta endar alltaf með að vera gestur okkar, að hérna, að við erum að fást við fólk sem er með powerið, þau vita allt, þau eru búin að ferðast rosalega mikið, þau geta að fara online og googlað allt saman, þannig að við getum ekkit verið að plata einn eða einn. Þannig að þar kemur þessi heiðarleiki og hann þarf að skýna svolítið í gegn. Og hvað er það að ferðast? Það er eitthvað að fá þess að innsýn, það er uppgötun, það er gleði, það er tilhökun og það er tengsl sem myndast. Og síðast er ekki síns er að minningarnar. Það er þess að minningar sem eru alveg ofsalega dýrmættar. Það er þær sem fara svo á netið, á Instagram og Facebook og allt þetta og fólk deilir. Og hérna, út af því í dag erum við ekki bara að upplefa, heldur þurfum við líka að sýna að við sjöma upplefa eitthvað.
það svolítið svona partur á programmið. Og þar að leiðandi fáum við oft það sem við köllum Pink Iceland Ambassadors, bara út allan heim, það þau fara aftur heim og þessar minningar sem þau eru að reyna að segja frá þegar þau heim er komið og sína á nýtt samfélögum, að það eru þær sem selja næstu Íslandsferðina til vina, ættingja eða jafnir þeim aftur. Við fáum ótrúlega hátt hlutfall af endurkomum sem alltaf bara yndislegt og það maður þarf að leggja minni vinnu í það. En það vegna þess líka því að gestur okkar verður svolítið vinur okkar og verður svolítið hluti af fyrirtækinu og vill verða hluti af fyrirtækinu. Nú heimasíðan, pinkaasland.is, það svona okkar helsta kynningarefni. Við rauninni prentum eiginlega ekki neitt og enda eru við ósvalega skitt svo þegar kemur að því að ákveða eitthvað. Við okkur langar oft að bara búa til nýja, við kannum til nýjaferð í gær og hún verður okkur online eftir. Þannig að það búið erfitt fyrir okkur að gefa bækling út fyrir heilt ár, enda hérna það ekki okkar markmyndilega. Nú heimasíðan okkar náttúrulega andlit fyrirtækisins. Og hérna og við pössum líka að hafa andlit okkar og okkar hérna leiðsögumanna og okkar verktaka sem eru að vinna með okkur og heimasíðan fyndin og faglega stundum fáraleg en hönnunin samt sem áver hún höfðar til hérna markhópsins kemst ég inn á skjáin hérna einhvers staðar og svo nei ég sé þetta vantala ekki hérna ja það ekkert mál við bara förum að næstu gleru Nú, við þekkjum náttúrulega markhóp mjög vel. Við erum að tala, það var að tala um Facebook áðan að vera næsta stærsta þjóðin. Við skurum þriðja stærsta þjóðin, eila. Þannig að ef tökum 69% mannkyns, þá er það nú þokkalegt. En máli að Pink Iceland vill ekki endilega ná til allra þessar 69%. Við erum kannski að tala 50% af því, alveg mesta lagi. Og hérna, út af því að við viljum aðeins eldri markhóp, aðeins þroskaðari og hérna... þeir sem eru vel menntar og eru að ferðast mikið og hérna það hefur sýnt sig gegnum árin að okkar markhópur velur frekar gay og gay-friendly þjónustu og það mjög sterkt þetta sense of belonging og það raunin að eiga heim einhvers staðar. Og ég djókar mjög oft með þetta að klörubar á Kanaríum, akkur fara alltaf Íslendinga þangað. Og það alveg fárulegt, það spáði, við erum að fara frá Íslandi og fyrsta sem við gerum fara að bjóra á klörubar. Og ég hef spurt svona eldra fólk þetta og hérna Stína mín, akkur ferði alltaf að klöra bara, já, maður bara hitta sína og svona aðeins og sína líka og ég bara, já, there you go. Þannig útskýring að þetta sense of belonging svo mikilvægt. Svo því miður erum við mjög ofta fast við gestir sem eru að stunda svona, svo kallaðar escape tourism, það sem eru að reyna að flýja sér daglega líf. Nú, við erum með mjög, mjög fastmóta hugmynd markhópin okkar. Og hvaða markhóp innan markhóp sem við viljum ná til. Og það eru alls ekkert allir sem þurfa að skilja skilabóðum okkar. Ég vil ekkert allir að 95% hérna skiljandi til það sem við erum að setja fram. Og það svona velti ég fyrir mig hvort þið fattir til þessa auðlýsingu. Og hérna það þarf ekkert endalega vera. Hún vekur samt kannski svona hugsalega forvitni á fólki. Not a six pack inside. Það er ekkert six packana. Og fólk veldi sig akkur það, þetta er svona típisk auðlýsing frá okkur. Það segir ekki eitt annað nefn þetta. En það þegar samkeppnin til dæmis í að Gay Ski Week í hérna Austurríki, þegar samkeppnin svona, þá hérna kannski skiljiði tenginguna við sixpacki, sko, það er hérna mjög mikil áhersla á útlit og hérna, og þetta er rauninni mjög mikið notað innan gay markaðssetningar og við erum ekki þarna. Og hérna, þannig að við djókum mjög mikið með þetta, ég kannski með sixpack eitthvað starf, ég veit það ekki, en við erum alltaf ekki framsetja okkar vöru þannig að það sé beri kalmun og ofan. Það líka svolítið erfitt að stunda skíða á Íslandi í þessum klæðum. En okkar auðlýsingar eru meira svona, já, fólk með rauð nef og svona krúllegar auðlýsingar. Hörðu, já, hérna kemst þér ekki alveg inn á, vitið það, getið farið inn á, er hver hérna sem veit það? Nei? Hörðu, ok, það er allt í leið. En þið getið bara gert það sjálf, farið inn á Facebooki okkar og Twitter og svona. En við erum sérstörinni, þetta er þessi miðla sem við notum hvað mest og ég held að besta sölu miðin okkar er hérna TripAdvisor og hann sá sem rauninni selur svolítið fyrir okkur og við höfum alveg verið ófæmi við það að byggja fólk að skrifa okkur, fólk spyr okkur mjög oft hvernig getum við hjálpa okkur og þá byggjum við að skrifa á TripAdvisor
og máli að hérna við erum að lenda í svolti sérstakri stöðu núna að það endalaust að streit fólki hafa samband við okkur. Og hérna eins og ég sagði við erum mjög umburlin þannig að við erum alveg til í það sko. En hérna en það svona en okkar fókus mun alltaf halda áfram að vera fyrir okkar markhóp en pæli hvað fallegt þetta yndislegt að fólk vilji actually þeim finnst bara konseptið að hérna okkar vöru það gott að þau vilja og þau spyrja og afsakandi well my name is Miss Melissa and my boyfriend is coming with me you know is that okay og svona og bara jú það allt í lagi þannig að þetta svo skemmt að vera búin að snúa þessu algjörlega við og hérna en hérna til dæmis við tökum mjög mikið þátt í netsamfélögum á þann hátt að við erum mjög oft ekkert að auðlýsa okkur rauninni og eins og okkur sagði hérna að við erum meila með bestu vöruna við erum að rauninni að setja fram ferðir til Íslands sem dásamlegt og eiginlega getur ekki klikka og hérna en við erum líka mjög meðvituð það sem að gerast annað staðar og til dæmis að þegar hérna Obama veist sagði opinbilega að hann var að styðja hérna brúkup samkynnera að þá byggum við til smá grafíkana og sjálfsögulega erum við hann inni með Pinka Ísland og svona en þetta Obama you Barack our world veist, þetta alveg og hérna og þetta fekk heilmikla dreifingu þetta langt síðan 2012 hérna þetta gömul grafík svo hérna til dæmis welcome to a country that celebrates rather than tolerates its LGBT community og hérna og þetta eitthvað svo veist, þetta svona þessi alþjóðlegi hérna vettvangur sem við tökum þátt í út af því við aftur við tilheyrum markhópnum og við fáum svona sympathíu hjá hérna okkar fólki hérna aftur fórum við að mótmæla fyrir utan rússneska sendiráðið og hérna og það sem gerist þessu skemmt eins og hérna segir hann George Duggan wonderful right now I'm having a Reyka vodka not a Russian vodka and I say cheers veist. Þannig veist þetta svolítið skemmtilegt þetta tengir Ísland við alls konar vörumerki líka og það það sem við gerum svo mikið í ferðum okkar við notum allt íslenskt það íslenskt tónlist í bílnum okkar það hérna fólk fær alltaf litla poka þegar það kemur til okkar og fær íslenskt vatn fær íslenskan íslenska kleinu sem reyndar komst að vera danskar en hérna upphaflega en það við þurfum ekki að tala það og hérna og það svona tekur með sér alltaf eitthvað tilbaka og jafnvel versla svo bara á netinu eftir á sem er dásalegt. Hérna tók ég bara screenshot á Instagramin hjá okkur, við erum með yfir 30.000 followers þar sem þykir nú mjög gott fyrir 3 manna fyrirtæki. Við vorum reyndar valin hennar sem fyrirmynda fyrirtæki á Instagram af Instagram sjálfu og við vorum svona featured í eitthvað tíma. Og þarna sjáum til dæmis eins og ég meina vissulega þetta mikið landslag og svoleiðis en svo erum við líka að taka svona bara niður í bæ eitthvað skemmtilegt eins og take what you need, þetta svona einhver hérna póster sem við sáum og bara þessi mynd færum með eitthvað 300 hérna likes sem bara þakkalegt okkar mati. Nú við notum líka mjög mikið við sérhæða miðla út af því að við rauninni auglýsum hvergi í almennum miðlum. Ekki nema að sé þá bara rauninni umfjöllun eða svoleiðis. Og hérna og þar en við erum rauninni í sömu súpunni þar að við þurfum að stikka á þar líka. Þannig að þar hérna þar eru allir gay. Og hérna og það rosa frábært og þannig að við þurfum að vera eitthvað öðruvísi og þar alveg til dæmis notum við þetta sixpack pælingu og eitthvað svona sko. Þannig að þetta alls konar samtök og hérna og blöð og svona sem við notum mikið. Nú heiðarleiki. Þegar ég var björnum að koma að tala hérna, þá hérna, var ég einmitt að hafi smá áhyggjur að ég hvað ég ætti að segja og það því að við erum bara við erum, það rosalega lítið hjá okkur algjörlega útpælt. Við hins vegar setjum það alltaf niður reglulega og förum við markmiðun okkar og mælum hluti. Og hérna, en við gerum allt með hjartan og ég held að það sem virkar fyrir okkur. Og ég veit að þetta hljóma kannski svolítið naíf eða barnalegt jafnvel. En við, það þetta því að við erum að fást við fólk sem getur fundir alla upplýsingarnar. Þannig að við rauninni framsetjum vöruna þannig og við erum með þess að sem við kallum honesty policy. Þess að fólk getur bara lesið að við fáum söluþóttun hjá okkar birgjum út af því að við ætlum ekki að reyna að plata einn eða neitt. Þannig að við segjum bara, ef þú vilt bóka hótel gegnum okkur, þá ertu að gefa okkur kannski 5-10% commission sem frábært og þá ertu að styrkja okkur líka í leiðinni og segjum þetta allt og fólk elskar það. Og við finnum fyrir því að síðan þessi honesty policy komi upp að þá sjáum við mikla aukningu sölu hjá okkur. En svo þurfum við líka að vera hreinskilni við okkur sjálf. Við getum ekki gert allt, við getum ekki verið best í öllu, þannig að við þurfum að skoða þetta í hverju erum best í, hvað höfum við í höndunum, hver er sérstæðan okkar og hvað finnst okkur skemmtilegast að gera.
Og máli að hérna okkar daglega líf þó okkur finnist það stundum óspennandi að þá það kannski rosa spennandi augum gestsins. Og ég held ég fram að í dag veist starfa ég við skemmtilegustu vinnu sem ég get nokkur tíman veist ímyndað mér en það stofnaði fyrirtæki út af því að mér langaði að gera þetta. Hjarta mitt slær fyrir hérna mannréttindum og hérna og margbreytileika og þetta það sem ég fæ að gera daglega í vinnunni sem náttúrulega ómetanlegt. Þess vegna þetta fyrsta skipti sem veiki 7 ára þannig að bara segja. Já, og svo hjartað. Sko, gestir vita alltaf hvað ekta og ekki. Og meira þess að með öllum þessum filterum í Instagram, það skiptir ekki máli hversu marga filter og sveitar á þetta, fólk veit alveg hvort þetta sé genuine eða ekki. Þannig að við notum bara daglegar myndir, við notum alltaf okkar eigin myndefni. Við myndum aldrei kaupa úr einhverjum hérna, myndabanka eða eitthvað svo leis. Og, hérna, og það það sem við fengjum svolítið mikið frá okkar gestum, að þau sjá sjálfa sig í sporum þeirra sem eru á myndunum. Og það það sem svo gott. Já, og þessi pælinga að sko að ekki, vita, ekki bara fara yfir það hvað gesturinn vill, heldur hvernig hún líður að það hann upplifi það. Og, hérna, og hvernig vinnum að svo þessu upplifin, en við rauninni fylgjum því alltaf eftir með spurningum eftir að heimi komið. Og ég seti henni í lokin Know Your Audience by Heart og Know Your Heart as well. So. Já, og þannig sköpum við rauninni þessa heillandi upplifin og við erum rauninni komin á þannig stað í dag að við erum með fólk sem svona þráir að kaupa þjónustunum hjá Pink Iceland og finnst að vera svona svolítið bara statement að geta sagt bríða. Ég kefti mér túr með Pink Iceland þegar ég fótt í Íslands. Og hérna, og við hefum fengið svona skemmtilega svona setninga frá fólki, sko, came for the nature but come back for the people, sem er æðislegt. Að hérna, að það skulle actually verið svona, við erum svona góði gestgjafar. Og hérna, og eitthvað sagði Pink Iceland predictable unpredictably nei predictably unpredictable og hann var að meina þá með social media til dæmis hann veit aldrei hvað næst við svolítið klikku og svo bara go pink or go home veist, það bara svona mest það skemmtilegt það líka mjög homo að segja það herðu en já svo hérna bara ætli að loka svo með þessu bara við rauninni gerum skemmtilega hluti þarna vorum við að keyra vorum nýbúin að vera einhveru veðri rosalega veðri hérna fyrir austan og Leitum gera fyrir okkur sushi og hérna stoppiðum pikniki og þessi mynd til mér fór bara svona, veist, barefootvíni, allan að spyrja hvort við viljum eitthvað spons. Gott, hefði þá þakkaði bara fyrir mig. Ég hef að ríkur í burtu og býður ekki bara neina spurningar. Einhverjum spurningar á sal? Kannski, kannski ekki. Þarf ekki bara framlega fyrir ykkur íslensk kampavín? Jú, það alveg eina sem okkur vantar. Við notum allt íslensk nema kampavínu og vínið. Já. Ja, veist, það svona, það voru erfitt að finna gott rauðvín og gott kampavín íslenskt. Beinu því til fjárfesta hér í salnum. Einhverja spurningar? Já. Það er lent í einhverjum svona vandræðum, alla sem ekki gerir þetta kynsóttir, í vandræðum á samfélagum. Það tekna, Nei, reyndar ekki, en við höfum hins vegar, sko, okkar mynd hefur verið deilt til dæmis á vondanhátt, eða þarf að segja, sko, eins og með rússneska sendaræðið, að ég held ég með ég aldrei fætti Rússlands. Því að það bara, ég komin okkur, andlitað mig fór okkur myndabanka, veist, ég veit ekki hversu alveg þetta sko, en hérna, ég átti að setja okkur á síðu, út af því að við vorum hérna, mótmæla, og hérna, þannig að veist, það svoleiðsluti sem við þurfum kannski að díla við, að við fáum stundum hatur svona, eitthvað svona hattu skilaboð inn á síðun okkar sem við raunum bara hætum en hérna stundum pikkar það upp, stundum svara eppil aðrir og þá fer eitthvað umræði gang en við erum þeirra skoðunar að umræði alltaf að hérna góða þó hún sé neikvæð þetta því að það allan að minna okkur á það að við erum ekki eitthvað búblu, við þurfum alltaf að vinna í okkar málefnum, þannig að það alltaf góð áminning Featured. Já, já, það hjálpa okkur rosa mikið á Instagram og mál að við horfum rosalega lítið á sko, tölur endilega sko, eins og Twitter og Facebook. Vist, við erum ekki nefnir með 3800 fylgjendur á Facebook til dæmis, en þetta eru genuine fylgjendur. Þeir eru virkir og þeir kommenta mikið hjá okkur og eru svona hluti af okkar daglega lífi hreinlega.
og hérna þannig að við erum kannski ekki endilega fókus endilega alltaf á fjöldan heldur gæði lækana ég geti sagt svo þannig að Instagram soldi öðruvísi hvað það var að við auðum featured að þá fengum við fullt af fólki sem við kannski stundum kærum okkur einhvern sinni að hérna sé að læka okkur en þetta meina ég stofnaði fyrirtækið í lok 2011 fór að vinna í 2012 þannig að þetta nú já svona 2-3 ár það fer örugglega fyrir brjósta sumum sko en þetta hefur verið svona söguleg tenging sérstaklega fyrir Evrópubúa Bandaríkjamenn alltaf hafa notað meira sko repo fánann til dæmis sem merki sko sem við þekkjum meira. Ég vissi þetta ekki. Nei. Nei, alls ekki. Enda það alveg sko það kannski svolítið meðvitað ákvörðun hjá okkur í vörumerkja valinu. Það þannig einmitt að straight fólki mætti líka vera með eða skilur þetta því að Pink Iceland getur verið bara það getur verið kvennaferður skilur það getur verið eitthvað veist, eða barnaferð ég veit ekki veist, en, það rauninni margir sem fatt ekki hvað Pink Iceland en það hins vegar mjög þekkt innan sko til dæmis það oft tala Pink Economy og the Pink Pound eða Pink Dollar sem sérst okkar svona gjaldmiðla veist, samlíking sko Já, akkurat. Nei, ég held ekki. Út af þarna kannski að sýna eitthvað sem var slæmt að það var ekki við sem snerið við, það var náttúrulega heil hreyfing, þú veist, bara alheims, já, það var bara, þetta var svona inn í 70s, þá fór þetta bara að vera merki sem var, og þetta mjög oft notað, þið getið séð þetta sumstaðar, það svona tala svona safe space, þar sem þríhyrningurinn og svona grætt hringur í kring þar sem því það eða þetta kaffús bjóði upp á safe space þannig að það hefur ekki umbralindi fyrir fordómum til dæmis veist. Það, þú getur bara reikin út og ætlar að vera með einhverja homofóbíu nei já, algjörlega, þetta, ef við nýttum söguna rauninni, já ok hver fleiri? Annars bara senda mig Mila. Thank you.